gewn ni addoli Duw, dangos i ni dy ffyddlondeb o arglwydd a rhod y waredigaeth i ni. Bydde dim i glywed yr hyn a lefar ar arglwydd, oherwydd bydd yn cyhoeddi heddwch i'w bobl ac i'w ffyddlonied. Arglwydd ein Duw, diolchwn i ti dy fod yn llifaru wrthym mewn amrywiol ffyrdd. Yn galw arnom, yn ein herio, ac yn ein gwahodd i'th bresenoldeb. Clywn dy lais yn dy air sanctaidd, yn addoliad a thystiolaeth yr Eglwys, yn nistawrwydd gweddi, ac uwchlaw pob dim y mywyd dy fab Iesu Grist. Cynorthwya ni yn yr orig yma o ddoli i dywelu'n calonau, i wrando sybrydion dy lais yn ein heneidiau, ac i ymateb i ti mewn mawl, gwasanaeth ac i fuddod, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A'n hynny hynta 79, mawr ddyled arnom sydd i foli o'r nef, wrth weld o ddydd i ddydd mor dirion y diwef. 79. Darllen o'r Testament Newydd ac o lyfr Actau'r Apostolion, Paul a Barnabas ar eu teithiau, maen nhw'n dod i Antiocha, neu Antioch. Wedi hwylio o Paphos, daeth Paul a'i gymdeithion i Perga yn Pamphylia, ond cefnodd Ioan arnynt a dychwelyd i Jerusalem. Eithant hwythau yn ei blaenau o Perga a chyrraedd Antiocha a Pisidia, ac eithant i'r synagog ar y dydd Saboth ac eistedd yno. Ar ôl darllen y gyfraith a'r proffwydi, anfonodd arweinwyr y synagog atynt a gofyn, Frodyr, oes gennych chi air o anogaeth i'r bobl? Treithwch os oes. Cododd Paul ac wedi ymneidio ei law dywedodd, Chwi Israeliad a chwi eraill sy'n ofni Duw, gwrandewch. Duw y bobl hyn, Israel, a ddewisodd ein tadau ni, ac addyrchafodd y bobl pan oeddynt yn estroniad yng Ngwlad yr Aifft. Gyda braich estynedig fe ddaeth a hwy allan oddi yno. Am ryw 20 mlynedd bu'n cydymddwyn â hwy yn yr anialwch. Yna, dinistriodd 7 genedl yng Ngwlad Canan, a rhoi ei tir hwy yn etifeddiaeth iddynt am
rhyw 400 mlynedd a hanner. Wedi hynny, rhoddodd iddynt farnwyr hyd at y proffwyd Samuel. Ar ôl hyn, gofynasant am gael brenin, a rhoddodd Duw iddynt Saul fab Kis, gŵr o lwyth Benjamin, am 20 mlynedd. Yna fe diorseddodd ef a chodi Dafydd yn frenin iddynt. A thystioleithi iddo gan ddweud, cefais Dafydd fab Jesse yn wrth ffwrdd fy nghalon, i na wna bob peth yr wyf yn ei ewyllysio. O blith disgynyddion hwn y daeth Duw yn ôl ei addewid a gwaredwr i Israel, sef Iesu o Nazareth. Roedd Ioan eisoes cyn iddo ef ddod, wedi gyhoeddi bedydd y difeirwch i holl bobl Israel. Ac wrth ei fod yn cwblhau ei yrfa, dywedodd Ioan, beth yr ydych yn tybio fy mod? Nid hynny wy fi. Na, dyma un yn dod ar fy ôl, nad wy fi yn deilwng i ddatod y sandalau oddi ar ei draed. Gyda symud ymlaen i adnod 42, diwedd y gwasanaeth, os maen chi yn y synagog. Wrth iddynt fynd allan, yr oedd y bobl yn deisif arnynt i lefaru'r pethau hyn wrthynt y saboth wedyn. Wedi'r gynulleidfa gael ei gollwng, aeth llawer o'r Iddewon ac o'r proselitiaid oedd yn addolwyr Duw ar ôl Paul a Barnabas, a buont hwythau yn llefaru wrthynt ac yn ei hannog i lynu wrth ras Duw. Y saboth dilynol, daeth bron yr holl ddinas ynghyd i glywed gair yr arglwydd. Pan welodd yr Iddewon y tyrfaoedd fe llanwyd a chenfigen, ac roeddet yn gwrthweud y pethau yr oedd Paul yn ei llefaru, gan ei ddifenwi. Yna, llefarodd Paul a Barnabas yn hi, i chwi meddent yr oedd yn rhaid llefaru Duw yn gyntaf. Ond gan eich bod yn ei wrthod, ac yn eich dyfarnu eich hunain yn anheilwng o'r bywyd tragweddol, dyma ni yn troi at y genhedloedd. Oblegyd hyn yw gorchymyn yr arglwydd i ni. Gosodais di yn oleuni y cenhedloedd, i ti fod yn gyfrwng iachawdwriaeth hyd eithaf y ddeiar. Bydd bendith Duw ar y darllen o'i air. Amen. 683, 683. Ar yrfa bywyd yn y byd a'i throion enbyd hi, o ddydd i ddydd a ddawodd ef o leini'r nef i ni. 683.
Gwyddiwn. O Dduw ein creawdwr, offrymwn i ti dyletswydd ein haddoliad. Wrth droi atat ar y dydd cyntaf yr wythnos, yn ymwybodol dy fod wedi camu i lwyfan hanes ym mherson Iesu, a bod Iesu wedi atgyfodi ar y dydd cyntaf yr wythnos. Yn sgil grym yr atgyfodiad a thraddodiad yr eglwys dros y canrifoedd, tro'n atat i'th gydnabod fel ein Duw, ein cynhaliwr, fel yr un sydd yn goleuo ein meddyliau a'n heneidiau, a gofynnwn ar eith ysbryd glân agor ein calonnau o'r newydd fel y gallwn ni wrth addoli, derbyn nerth, gras a maddeiant. Addolwn gyda holl gwmpeini'r nef ac hefyd yr eglwys ledled y ddeiar. Wrth i ni offrymu addoliad mewn rhyddid a heddwch, cofiwn am ein brodyr yn chwiorydd yng Nghrist sydd yn addoli mewn amgylchiadau hollol wahanol. Cofiwn am bob un sydd yn addoli mewn ofn, yng ngwyneb erledigaeth, yng ngwyneb merthydod. Parhawn ni offrymu'n gwyddiau dros yr eglwys yn y gwledydd hynny lle mae yna rhyfel a therfysg. Dros Gristnogion Rwsia a'r Wcrain. Dros Gristnogion rhai o wledydd y Dwyrain Canol. Dros bob un sydd yn addoli mewn amgylchiadau ansicr. Gwyddiwn dros yr eglwys yn ein gwlad. Dros ei haddoliad a'i thystiolaeth a'i llais proffwydol i'n cenhedlaeth ni. Dros lais gyhoeddus yr eglwys, y meysydd gwahanol ein gwlad a'n byw. Ond wrth i ni grynhoi fel aelodau o'th deulu, gwyddiwn am y bobl hynny sydd yn rhan o'n byd, gosodais ni fyw o arglwydd mewn lle penodol ar amser arbennig, gyda chyfrifoldeb at y byd hwnnw a'r gymdeithas honno. Gwyddiwn dros bob un sydd yn dal swydd gyhoeddus. Yn enwedig y rhai hynny sydd ar hyn o bryd yn gyson yn llygaid y cyhoedd. Gwyddiwn dros ein harweinwyr. Wedi y rai hynny sydd yn ceisio dylanwadu gwell o gynlyniad i'w ffydd. Dros bob un sydd mewn safle o awdurdod yn y ddinas hon, yn y wlad hon, a'r gallu ganddynt i ddylanwadu da neu drwg. Gofio am yr gwledydd hynny lle mae yna ansicrwydd mawr ar hyn o bryd. Gwyddiwn a diolchwn am waith y rhai sydd yn sicrhau diogelwch eraill. Dros bob un sydd yn gyfrifol dros amddiffyn ein ffordd o fyw. Wrth grynhoi yn enw Iesu offrymwn ein gwyddiau o edifeirwch. Gan gyffesu nad yw ein bywydau yn unol a galwadau'r Efengil, a chan gyfaddau y geiriau hynny o'n gennau, a'r gweithredoedd hynny ar ein rhan, sydd yn anghydnaws a'n galwedigaeth fel pobl Dduw. Ond gwnawn hynny fel y mae pobl Crist ym mhob oes wedi wneud, yn ymwybodol ein bod yn troi at Dduw sydd yn cynnig ei ras, ei dregaredd a'i fyddeiant. A bod ei ras yn ddigonol i'n holl anghenion. Offrymwn ein gwyddiau o ddiolch am oleuni y dydd am yr holl arwyddion hynny o
bresenoldeb y creawdwr, am wirthiau'r greadigaeth, am ddoniau, gwyddoniaeth, meddygaeth a thechnoleg, a'r holl bethau hynny sydd yn tystio i fodolaeth creawdwr sydd yn rhoi i'w greadigaeth ac i'w bobl, doniau a galluoedd i'w defnyddio. Diolch hwn am yr holl arwyddion hynny o gariad a gras Duw i ni, a ddaw nid yn unig trwy'r eglwys, ond hefyd trwy eiriau a phresenoldeb pobl eraill. Yr arwyddion hynny o gariad wedi ei ymgnawdoli trwy bresenoldeb eraill gyda ni, ei geiriau tuag atom. A diolch am y bobl hynny sydd wedi dylanwadu ar ein bywydau erddau o ni. Gan gofio'n benodol y rai hynny sydd bellach yn addoli Crist yn ei bresenoldeb agosaf. Mae'n gwyddiau yn cwmpasu bob un sydd ag angen arbennig. Cofion am y rhai hynny sydd yn mynd trwy adegau anodd, adegau o brawf, adegau o ansicrwydd neu aros. A rhai sydd yn byw yn gyson gyda gwendid neu boen. A'r pobl hynny sydd yn byw gyda nhw ac yn rhannu eu byd. Gwyddion dros anghenion arbennig, pobl ifanc a phlant, a'r bobl sydd yn dylanwadu arnyn nhw ar hyn o bryd. A chofion yn benodol am y rai hynny sydd yn symud ymlaen at feisydd newydd wedi'r haf. Offrymwn ein gwyddiau distaw personol, ynghyd â'n diolchiadau personol, cyflwynwn i Dduw y pethau sydd yn ein haros yn y byd y tu allan. Ein dyletswyddau, y bobl hynny sydd yn croesi ein llwybrau, y gofidiau sydd gennym, y cwestiynau sydd gennym. Cynorthwyon ni o arglwydd i osod y pethau hynny, y pethau nad ydym yn ei deall na'i dirnad, wrth odred y groes. Yn ffyddiog dy fod yn gwrando gweddi, ac yn ateb yn dy ffordd ac yn dy amser dy hun. Gyda llawenydd felly dy fyddeiant, a sicrwydd dy arweiniad arnom, offrymwn ein haddoliad a'n gweddiau, gan ddefnyddio'r ffurf a roddodd Crist i'w ddisgyblion cynta, ein tad.
870, 870. Mae Iesu Grist yn aros ar y stryd, cymydog nid oes ganddo, yn 11 Mai o hyd, 870. Yn enw Duw, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Pa atgofion neu beth ych chi'n cofio fwyaf o'ch plentyndod mewn capel? Tebyg bod pob un ohono ni sy'n mewn bore yma wedi cael ein codi mewn eglwysi neu gwahanol gapeli mewn llefydd. Mae rai pethau'n aros yn y cof ac eraill yn mynd yn ebergofiant. Falle bod dim llawer ohono ni yn cofio'r pregethau. Falle o'n nhw'n hirfaeth pan o'n ni'n blant. Falle oedd y seddi yn galed.
Falle ni'n cofio'r achlysur o'r mawr. Cymanfa gani. Falle ddim y canu, ond falle eistedd ar galeri a flicio papurau losin lawr i'r gwaelod, neu ambell i beth fel yna. Neu falle bod chi'n cofio arogl y capel. Damprwydd falle. Neu losin. Beth bynnag yw e, mae rhai pethau yn aros yn y cof, tebyg iawn nad geiriau ydyn nhw. Ond profiadau. Siwrt o'n i'n teimlo. Yr awyrgylch. Ambell waith, dwi wedi siarad gyda rhywun sy'n mewn job, a maen nhw'n gweud bod y job yn ddigon. Digon diflas, ond maen nhw'n aros ynddo fe am ei bod nhw'n mwynhau'r awyrgylch, y gwmnïaeth. A wedodd rhywun wrtho unwaith, wel, sy'n rhaid fi fynd i'r gwaith nawr, ond dwi'n wrth y modd yn mynd, achos dwi'n gwerthfawrogi'r gwmnïaeth, y bod yng nghanol awyrgylch, croesawus, cynnes, yn braf. Ac am hwn i, o'r holl brefiadau ni'n gallu cael yn ystod yn ymagwriaeth neu yn ystod y blynyddoedd pan mae'n ffydd ni'n cael ei ffurfio neu pan ni'n dechrau addoli, yr hyn sy'n aros fwyaf gyda phobl yw awyrgylch y llefydd yma. Awyrgylch ar addoliad, ond hefyd awyrgylch y croeso a'r derbyniad. A falle bod lle ei hunan yn lle ddigon syml, dinod o bod yna gwmni da o bobl yno. Ac am hwn i, dyna sy'n cadw pobl yn agos iawn at yr eglwys, y gwmnïaeth, addoli gyda'n gilydd. A fel dwi wedi dweud droeon, dyw'r bywyd Cristnogol ddim yn rhywbeth i ni'n byw ar ei ben ei hunan. A dyw addoli ddim yn rhywbeth i ni'n neud ar ein penni'n hunain, ond i ni'n addoli yma ar y ddeiar gyda'r eglwys ac yn y bywyd tragweddol gyda holl gwmpeini'r nef. Ond pam yn ni'n dal i ddod? Yr holl flynyddoedd wedyn. A chymaint o bobl ddim yn dod. Falle bod y profiadau wedi bod yn profiadau negyddol, diflas i rai pobl. Pam yn ni'n dod heddi fel Cristnogion? Wel, yn un peth, fe ddylen ni fynd i addoli, fe ddylen ni fynd i'r capel neu'r eglwys, am fod Iesu hunan wedi cadw at yr arfer yna. Os ewch chi trwy'r Efengylau, ar y saboth mae Iesu, yr iddew pybur, yn troi at y synagog. Ac am hwn i roedd y rownd yna, dechrau'r wythnos yn bwysig iddo fe. Ac ar bob llysyr, yn yr Efengylau, ni'n gweld yr Iesu yn troi yn gyntaf i'r synagog. Ddim yn cael ei groesawu, wrth gwrs, bob tro, ond fe a'i ddisgyblion yn mynd fel yr oedd ei arfer. Ni'n darllen yn yr Efengylau, roedd Iesu yn mynd. Ond edrychwch chi ar fywyd Iesu o Nazareth, i chi'n gweld cydbwysedd hyfryd, perffaith yno, rhwng gwaith a gweddi, rhwng addoli a byw y tu allan i gymdeithas y synagog. Mae'n amlwg bod Iesu yn ddyn prysur. O bosib un o'r pobl, unigolion mwyaf prysur yn ystod y 2 mlynedd na bydd yn gweithredu weinidogaeth, un o'r pobl mwyaf prysur cerddodd y byd mae erioed. Ond mae yna rhyw gydbwysedd, mae yna rhyw falans yn perthyn i'w fywyd. Cydbwysedd am ei fod yn rhoi lle i ddew a lle i addoliad. Mae yna ddigon oriau yn y dydd, mae yna ddigon o ddyddiau yn yr wythnos, ond mae Iesu yn cydnabod i bod yn gorfod rhoi at ei greawdwr. A mae hynny yn un reswm dros ddod, patrwm Iesu ei hun. Os yna ddigon da Iesu yn Harglwydd, mae'n ddigon da i'w ddilynwyr yr holl ganrifoedd wedi hynny. At hynny mae dod i addoli yn arfer da. Awr o'r wythnos, neu bosib ambell waith 2 awr i rai pobl. Ond mae yna amser i bob peth. A mae pobl yn ei cyfnodi, odyn, maen nhw'n brysur. Mae'n rhyfedd fel bod holl dechnoleg newydd oedd i fod i wneud bywyd yn haws,
ambell waith yn gwneud pobl yn fwy prysur na dim un nhw. Ond os neb yn rhy brysur i roi'r awr yma ac i roi lle i Dduw. Ac o bosib bod hwnna yn rhywbeth sy'n aros gyda ni o'n plentyndod, y ddisgyblaeth o fynd. A'r ddisgyblaeth o fynd wedi dod yn hunan ddisgyblaeth. Talu i Dduw gwrogaeth dyletswydd ein haddoliad. Yn syml, dweud diolch cyn bod ni'n cerdded ymlaen, cyn bod ni'n mynd ymlaen â'n gwaith yn ystod yr wythnos. Mae'n arfer da i ddod, achos mae hwnna wir am unrhyw faes yn ein bywyd yn diwedd. Po fwyaf yn ni'n arfer rhyw ddisgyblaeth da, boed ymarfer corfforol, boed yr hyn ni'n bwyta, yr oriau ni'n cysgu. Mae'r amser i ni'n rhoi i Dduw hefyd yn bwysig. Mae'n arfer dda. A os byddwch chi mae'r oriau i ni'n rhoi mewn i'n Cristnogaeth, fel rhoi arian yn y banc. A dyn ni byth yn gwybod pryd mae eisiau arian yn y banc arno ni. Yn sydyn, mae pethau'n troi yn ein bywydau ni, ac os ni'n gallu tynnu ar y waddol i ni wedi rhoi mewn i'n Cristnogaeth, ar y gwaith i ni wedi rhoi mewn i'n addoliad, yn sydyn, fe ffeindio ni bod y gweddio yno, yr addoli yno, y profiadau yna, yn dod yn ôl i'r cof ac yn gallu fod yn gymorth i ni. Fel Cristnogion, mae'n beth da bod ni'n ymgynnull ar y sul ac yn addoli am i fod yn esiampl da i bobl eraill. Yn y cyffiniau yma, mae'r gymuned Mwslemaidd ar amser cinio dydd Gwener, maen nhw'n gallu. Mae tystiolaeth nhw yn eitha amlwg ar y strydoedd. Maen nhw'n gwybod lle maen nhw'n mynd, a mae pawb arall yn gwybod i bod nhw yn mynd i'r mosg. Ni wedi symud ymlaen i gyfnod pan nag yw bobl yn sylweddoli bod ni'n mynd i'r eglwys neu mynd i'r capel bellach. Ond mae'r ffaith bod ni'n mynd yn agored, ac o bosib yn sôn wrth bobl eraill, bodyn, i ni'n mynd i addoli yn esiampl dda. Sdim rhaid i ni fod yma i fod yn Gristnogion. A sawl gwaith i chi wedi clywed rhywun yn gweud, wel, sdim rhaid i fynd i'r eglwys neu'r capel i fod yn Gristion. Ac ambell waith dwi'n gallu cydymdeimlo a hynny. Sdim rhaid i chi fynd i'r capel i fod yn Gristion. Ond fel popeth arall mewn bywyd, enghraifft, gallwch chi neidio allan o awyren. Ond os neidio chi allan gyda parasiwt, mae'n help. Does neb yn gwybod lle ni'n mynd, ond os ni'n neidio allan gyda gwaddol y ffydd yn rhan ohono ni, mae gyda ni fwy o sicrwydd o gyrraedd rhywle diogel yn y pen draw. Mae'n bwysig bod ni'n dod mwyn cwrdd â'n gilydd. Cyd berer undod yw'r bywyd Cristnogol, nid rhywbeth i ni'n neud ar pen ein hunain. Ac ar berer undod, i ni'n cwrdd â pobl sy'n wahanol i ni. Ac ni'n sylweddoli bod pob un, i bod nhw wahanol, yno am resymau gwahanol. Ac wrth bod chi'n cyd gerdded gyda rhywun i chi dod i'n abod nhw'n well, ac chi'n sylweddoli, beth bynnag yw'ch baich chi ar y berer undod, mae pobl eraill hefyd yn ysgwyddo beichiau tebyg. Ac ar berer undod, mae rhai bobl yn mynd yn gyflymach na gilydd, eraill yn camu yn araf, ond maen nhw gyd yn mynd i'r un lle yn y pen draw. A mae rhannu yn y berer undod na, a sylweddoli bod y bywyd Cristnogol ddim yn rhywbeth i ni'n neud ar pen ein hunain, ond i ni'n neud gyda ein gilydd. Hefyd, mae'n bwysig bod ni'n dod mwyn tyfu. Mwyn tyfu. Gyda tywydd sydd gyda ni ar hyn o bryd, os nag i ni'n rhoi dŵr i'r planhigion, maen nhw'n marw yn gyflym iawn. A trenu yw bod cymaint o bobl fel yna wedi bod yn ein eglwysi ni. Maen nhw wedi dechrau tyfu, ond bod nhw ddim wedi cael eu dyfrhau, a bod y tyfiant, y datblygiad yn ei ffydd ddim wedi digwydd. Mae'n dristwch ambell waith, mae pobl yn gweud, o, dwi ddim yn mynd i'r capel ragor, eis i'r ysgol Sul. A mae ffydd nhw wedi aros yn ffydd yr ysgol Sul. Nid bod dim byd yn bod ar ddysgu sylfaenu'r ffydd ein plant ni, ond pan mae'r pobl yn oedolion, os oes gyda nhw y fath o ffydd oedd yn cael ei ymlygu pan nhw'n blant, ambell waith,
mae rhywbeth yn bod, a dyw'r tyfiant, datblygiad naturiol ddim wedi digwydd. Achos dyw ffydd syml ddim yn mynd i oroesi, yn y dyddiau blin. Ac o ganlyniad, dwi'n credu mae cymaint o bobl, mae darlun nhw o Dduw yn darlun fel ni'n dysgu wrth yn plant ni, yn darlun anthropomorffaidd mawr o Dduw, fel se Duw yn eistedd ar ryw gymylau, fel se Duw yn rhyw berson allan yn y fan yna, sydd yn edrych lawr ar ei greadigaeth fel rhyw Sion Corn. Tristwch chi, bod cymaint o bobl yn meddwl bod y Duw Cristnogol yn debyg i hynny. A hynny sy'n rhoi bod, a hynny sy'n creu cymaint o heresiau yn ein eglwysi ni, a cymaint o gam syniadau yn cylch Duw. Achos heb datblygu ein ffydd, mae Pedr yn dweud yn ei epistol, ychwanegwch at eich ffydd. Mae'n her yn flynyddol. Os yw'n ffydd ni ddim wedi symud ymlaen, mae yna rhywbeth yn bod. Dyn ni ddim wedi tyfu mewn gras. Os yw'n ffydd ni yn union fel yr oedd e pan o'n ni'n 7-8 mlwydd oed, mae rhywbeth ddim wedi mynd yn iawn. Achos heresiau modern yr eglwys yw pan mae pobl yn dod i'r eglwys heb y gwaddol na o ffydd, heb y fagwriaeth na o ffydd, heb ddatblygu i ffydd, a mae'r duedd i ganolbwyntio ar un peth yn unig. Ac mae'n eglwysi sy'n canolbwyntio ar enghraifft ar wleidyddiaeth yn unig, neu heddychiaeth yn unig, neu gweithgarwch dyngarol yn unig. Heb sylweddoli bod cwmpawd cytbwys yr efengyl Cristnogol yn sôn am gorff ac enaid a'r pethau hynny sy'n cyffwrdd bywydau ein neidiau sydd wedi cael profiant o faddeuant Duw. Felly, mwyn arbed y darlun trist mae ambell waith ni'n gweld yn ein eglwysi lle bod nhw'n rhedeg ar ôl pob cyfeiriad, ond y cyfeiriad cywir o droi nôl at efengyl Duw yn Iesu Grist. Ni'n gweld nhw'n troi yn glybiau, yn gymdeithasau, yn fudiadau dengorol yn unig. Ar y dechrau, o'n i'n sôn am y bobl oedd yn aros mewn swyddi diflas am fod yr awyrgylch yn braf ac yn groesawus. Mae'r un peth o wir am ein eglwysi ni. Tristwch eto bod pobl yn troi mewn i'n eglwysi ni ac ambell waith ddim yn profi unrhyw groeso o gwbl. Ac yn mynd a dod heb bod neb yn siarad yn nhw, heb bod neb yn dangos unrhyw ddiddordeb ynddyn nhw. A mae hynny'n her. Achos i chi a fi, mae'n weddol rwydd croesi trothwy drws yr eglwys, drws y capel. I gymaint o bobl dyw e ddim. A wedig y bobl hynny sydd heb wreiddiau yn yr eglwys, neu wedi dod o eglwys gwahanol, neu wedi gadael yr eglwys blynyddoedd maith yn ôl ac yn dechrau chwilio yn ei ffydd. Yr hyn sydd ddim yn ei taro nhw yw sut ni'n croesawu nhw, sut ni'n ymdrin â nhw. Ar awyrgylch ni'n creu, ar awyrgylch ni'n treu trwy henoddoliad ni ac wedi ein haddoliad ni. A'r gwirionedd yw bod yna rai eglwysi'n well ar wneud hynny nag eraill. Gewn ni edrych felly ar pam ni'n dod. Gewn ni ddiolch i Dduw ein bod ni'n dod. Gewn ni herio pobl hynny sydd ddim yn dod. Gewn ni droed ddim yn gweddiwn. Diolch yn i ti o Dduw am ein magwriaeth, yn enwedig os oedd y fagwriaeth honno yn fagwriaeth yn y ffydd. Diolch am y pethau cadarnhaol, positif sydd yn aros yn ein meddyliau o'n magwriaeth ac o'r blynyddoedd e fi yn y ffydd. Gofynnwn i ti am ddawn ffyddlondeb, i arfer ein crefydd, i fyddychu ein haddoliad, i creu cymdeithas ac i sylweddoli ein bod yn cyd-deithio, ein bod ni yn gyd bererinion, ein bod yn ychwanegu at ein ffydd, yn holi ac yn tyfu ac yn trafod yn y ffydd. A chynorthwyo ni o arglwydd i greu yn dy deulu awyrgylch sydd yn groesawus ac sy'n derbyn pobl, a bod y croeso yn ei effeithio nhw. Gweddiwn yn enw Crist. Amen.
341. Iesu hawddgar, rhod y feddwl anhunanol yno fi. Fel y parchaf eiddo eraill, megis ag y gwneithos ti. Gostyngedig, fi ost beinydd, ac yn ddibris, fi ost fyw. Darchafedig, wyt ym mhobman, am ymwadu a ffurf Duw. 341. Ewch mewn tangnefedd i garu ac i wasanaethu'r arglwydd. A bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fôn eich plith ac adrigo gyda chi, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.